Es puas tau muaj hluas nraug? I'm single. Ok, nyob zoo na, hnub no tuaj tsi? Wb yuav tuaj nrhiav cov hluas nkauj ntxim hlub xam phaj na. Nej tus twg ho nyiam no ces faj tiv tam mus tshooj YouTube thiab na, wb yuav ua tawm rau hauv wb tshooj YouTube na. Ok, ua ib co video tshiab tshiab mus xam phaj ib co hluas nkauj zoo nkauj rau wb tshooj YouTube na. Leej twg xav pom cov hluas nkauj tshiab tshiab thiab xav pom wb mus xam phaj hluas nkauj ces tiv tam. Lom zem heev na qhia rau nej na. Ok, li ntawd wb pib mus xam phaj tau ntawd mus. Nyob zoo na, hnub no peb coj nej mus xam phaj ob tug hluas nkauj tuaj tod na. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob zoo. Es thov xam phaj neb puas laib? Es koj lub npe hu cas? Es kuv lub npe hu tias Daus no. Daus los? Kuv lub hu Dib no. Dib no puas yog? Ub, zoo mloog kawg ua Dib. Neb tab tom tuaj mus ua tsi? Tuaj ua si thiab los? Yog mas, wb tab tom tuaj mus si thiab. Puas tau muaj khub na? Muaj mas, wb twb ob leeg no ne. Txaij kawg. Dib Daus. Puas tau muaj hluas nraug? I'm single. Two. Single. Zoo nkauj tiag, leej twg tsis tau muaj khu ces ob tug no na, ces single xwb. Neb nyuam qhuav tuaj, neb Ib yam li tias pom leej xov tooj tshiab na, nyuam qhuav tau ob as thiv no ces tsis tshua nco qab zoo. Tsis ua cas, xob txwm tuaj nrhiav cov yam nej xam phaj thiab. Ua cas kuv xim luaj tsis nco qab leej xov tooj ntshe yuav tsis tau li lawm. Neb puas muaj Facebook, faj neb tus Facebook ko lawm? Tau mas, kuv tus Facebook yog Adaus, Adaus, yog mas Adaus. Koj tus? Kuv tus Dib Thoj. Ua tsaug na. Ua tsaug na. Peb coj nej mus saib ob tug hluas nkauj zaum puag tod na. Leej twg tseem tsis tau muaj tus hlub ces nrog peb mus na. Nyob zoo tus muam, neb puas tau muaj txiv? Muaj los? Tus sab no muaj los? Ntawd ces thov txim ntau na. Hmoov tsis zoo kiag, hnub no tuaj ncaj peb tug muaj txiv. Nyob zoo tij laug. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Kuv lub npe hu Meem no. Hu Meem yog? Koj xeem Hmoob tsi? Yog xeem Hmoob Xyooj os. Xeem Hmoob Xyooj yog? Zoo siab tau sib pab li. Koj tuaj ua si ib leeg los? Tuaj ua si ib leeg xwb, tsis tau muaj khub li ces tuaj ua si ib leeg xwb. Tsis tau muaj khub li na. Leej twg tseem tsis tau muaj tus, tsis tau muaj khub los tias tsis tau muaj tus hlub ces tus tij laug no na. Koj puas kam faj koj tus lej xov tooj rau lawv thiab? Kam kawg, kuv tus lej xov tooj yog 02076809783 os. Facebook yog Xav Hlub Koj. Xav Hlub Koj, Xav Hlub Koj lawm na. Tij laug, zaum no koj kawm ntawv nyob qhov twg na? Zaum no kuv kawm ntawv nyob tim Hoo Hias Xu Pha Nub Voos Luam Hoob Npaas no. Kawm xyoo dab tsi os? Kawm xyoo ib os. Xyoo ib yog? Koj kawm xais dab tsi? Kuv kawm xais logistics os. Logistics. Puas tau muaj dua hluas nkauj li? Hluas nkauj kuj tsis tau muaj thiab, cov sau sau ntawv xwb ces kuj muaj thiab, tiam sis cov zoo zoo ces tseem tab tom yuav nrhiav. Tab tom yuav nrhiav. Tsis, yav tas los koj puas kheev muaj cov hluas nkauj swm swm tias yog yus tus hluas nkauj swm swm li? Kuj tsis kheev muaj li. Tsis kheev muaj li. Ces xuaj xuaj na tus tij laug no na, ib yam kuv kiag thiab. Koj nyob qhov twg tuaj no tij laug? Kuv nyob Xi Nkas no. Nyob Xi Nkas. Koj ntawm nej tsev neeg muaj tsawg leej os? Ntawm peb tsev neeg yog muaj yim leej xwb. Yim leej tiag. Ces tsawg leej me nyuam na? Yim leej me nyuam ho, niam thiab, yog xam niam thiab txiv ces muaj 10 leej. Pes tsawg tus tub pes tsawg tus ntxhais? Plaub tus tub. Plaub tus tub. Koj yog tus tub hlob los? Kuv tsis yog tus tub hlob, kuv yog tus tub nrab lawm. Tub nrab. Koj niam koj txiv lawv nyob nrad lawv ua dab tsi xwb tij laug? Lawv tsuas yog khwv ua liaj ua teb thiab xwb. Ua liaj ua teb xwb. Qhov ko mas yeej xav tau kawg nkaus, yeej xav tau ib tug poj niam los pab niam thiab txiv lawv ua teb. Ces twb faj ntawd ces nyaj lawv cov hluas nkauj zoo nkauj hauv lawv yuav tham ham koj thiab. Ua tsaug ntau na tij laug. Sib ntsib dua. Thawj thawj zaug xam phaj mas twb teb tiag tiag na. Twb teb li ntawd. Nej tus twg ho nyiam cov hluas nkauj xav tas li cas ces ho comment thiab sau ntawv tuaj qhia na. Kuv thiab tus phooj ywg no wb mus nrhiav kom teb cov hluas nkauj haib raug nej siab, raug nej xav tas, nej xav tau cov hluas nkauj qe, hluas nkauj siab, hluas nkauj muaj cag tsis muaj cag, hluas nkauj do pliaj tsis do pliaj, cov hluas nkauj plaub hau ntev plaub hau luv, plaub hau liab plaub hau daj, hluas nkauj, cov hluas nkauj muaj nyiaj txom nyem los nrhiav tau, nej xav tau cov mus pab nej ua liaj ua teb, pab tu tsev, pab txhom qaib, pab yug npua, tej no los laij du lug. Nej nyiam ces hais wb no wb mam nrhiav rau nej na. Wb xav tau lawv tej thaum mas nug hluas nkauj, hluas nkauj xav tau cov vauv cov zoo cai thiab, cov yuav mus txog es lawv cia yus nyob xwb los yog cia yus khwv los yog tias mus txog es coj yus pais ua li cas tib. Cov no los nej mam nrog hluas nkauj tham, nej mam seb online na, ok li ntawd na.